Siya ti Fatima Navarro Barona. Madamang agnanaed iti barangay Gapurusur, Santa Cruz, Ilocos Sur. Adaan ti talungan anak isoda Carl Faith ken Christian J. Anak ni Marcelino ken Clarita Navarro iti barangay Tampungo, Tagudin, Ilocos Sur. Pito kami nga kakabsat. Siya ti maikanem kininaudi nga babae. Upat na dagay Manila ken talo kami nga dito'y probinsya. Makunak nga do triga nga pagdaldalanan mi nga giina. Ngem saan kami pulos sa anawan tinamnama. Tamamatiak nga adan tulata. Han kami met nagliway nga may makimisa ti aldaw ti Domingo. Tawen 2014 idi nga sumrek ti kuliyo ti panganay ko igedem subaknutan iti kurso nga bachelor BS Agricultural Engineering. Adu nga dandano ko tammo kadakkel ti mausar ken magastos tagpakuleyo. Tamay sanak lang a simple nga mannait tanawan ti madaita awamet ti pamastre ka. Ngimjak nagpatingga ti panagdait lang kadumet ti pakakitaan basta nagaget ken nagdiskarte ka lang. Adapay ni tatang ko nga katulungak datay kasapulan na ti financial. Takas kanyak arapaap da ni tatang ko nga makatorpos ni Carla iti koleyo. Tapno kasta dan tumbat katulunga kamang pabasa pa iti duwa nga kabsat na nga dapay idi iti elementary. Tawen 2016 idi mangrugi nga sakit ni tatang ko. Ket no mabalbalin hana kayat kag pa-hospital. Akas mangalap ken manalo ni tatang napigsa ti immune system na tadisuhan isuna man nagsakit. Adaman tay mariknanang emhad isuna tay napambar nga tao. Hanggat kaya na okay lang. Idin ta masapol talaga ni panmi ni tatang igi Tagudin District Hospital iti Bio Tagudin. Nitaan nga rimor amin nga sakit nan. Ngem damo may pailang aldaw ito hospital. Ibaga na, nalaing akon agawid tayon. Kasano nga dida kami nga pagawiden ket tunggal damagin ti doktor ni tatang ko kanay ni sungbat awanen nalaing akon. Nakalaing nga ro di tatang iso nga nag-focus na kadagiten anak ko. Sinabadomet ito may pinagbisita kanya ni tatang ko. Tada iti motor na iso nga ibagak agalwad ka na yun tang kita ay dagita lugan. Kanayon na gamin nga may sarungkaran dagit ubing ko. Kumustahin na ket bagbagaan na nga agadalda na sayaat. Kana si Dektrick na dagito ubing ko kiniluluda. Asang kabilin ko kadakwada. Iperak na yung kadalulo kiniluluyo iti patay. Kinayat kadakwada tabumaket ken lumakidan. Tawen 27 ni din tadan ti may kapag natukati kaloyo ti panganay ko. Umado dagiti magastos. Kada tumawag when nag-text, "Tuy anak ko, kitag nervyos na." Tapan panunutek no manunga tamanen iti masapol na. Han kumet kedi nga makuna nga sinulo ket imang pabasa. Tada kami iti programa nga Pantawid Pamilyang Pilipino program when no for peace. Ada idi iti scholar na nga SDPP nga iso ti pangalalaan ti adto mga allowance na ijay panagkoleyo na. Di allowance na gamin ket madelay no daduma isong masapol nga bumurik na iti panglaan nga mayawat ko ti pinag-eskwela da. Masansan nga kasta ti papaspasama iti neldaw panagbiag mi no dag padait ket agdait na ngaingana akayak overtime makpay et kula malpas. Tapno ti kasta maalak kitang dan ko, kita damayawat ko kadagiti anak ko. May isang aldaw sapa iti Miyerkules, madamanak idigak kapkape. Rimornak pa si Mirep ti kalsada, diak amo no apay siguro mapan makipagmarites. Ngem awan ti nakita nga tao. Isu nga simrepnak nga dagos. Apag seret ko idi bigla adanan nalbag, daras ko ti maray. Permiti kis ko di makita di tatang ko nga nakatugaw iti igit ti kalsada. Abay iti motor na. Alalo tinervyos ko ta nakita ket tsura na piman. Gistayan nagulpi ni tatang ko. Piyat na sagid laeng. Titansya kanu ket adayo pay datang lugan nga masabat na ngem gaputa na paspas ti lugan nasakgid kinatumbalang ni tatang ko. Apay eta nga nagsapa ka ket imekan iti balay sa ludsod ko kanya na. Iti sungbat na ket imbaon kanu ni inang ko ngumay na ipanday ta kandela. Ta kandelarya kanu dayta
di kalman, tamiyerkulis day tangal daw. Dahil nga pa nakakiktot ko, kunak kintatang ko. Saan kanto nagmutmotor tang, kapot lumakay, kat lumabumit ken ti madam. Di tamet lang atawen, na hospital manen ni tatang. Halos nagtinawen nga may pan, ni tatang ti sakit na nga pneumonia, ken panagdakkel iti puso na. No kastang may hospital ni tatang ko, adalatan ni Carla nga kadwak, iti rabi, ngagbantay. Tembes nga gawi di boarding na iti baknotan, di hospital ti pagdiretsuan nan. Agyan kami ti hospital ti pat, ket tulimangal daw. May kapatmin ngal daw iti hospital iti Lorma. Ada nga sang kabaga ni tatang ko no kasan nukat no isuna ang makawid. Nalainga kon kunana. Nga maduti plema nga rumwar kinyana. Uyat ken bannog iti bagi ti mariknakon. Diak maturugan takas taunay ti bara ni tatang ko. Iso nga pinumpunasa. Alauna ti parbangon nakaturog ni tatang, ngayon kabutuin kawaturugan, tabaka libasan na, kinunak. So ngay nalak jay man na nagkararnak, itahan ko na putan, nga naiturog ko. Inga nati adda ubing anak kapuraw, kampay di nga kinunana. Aginanakan, nalaingin ni Lolo. Madik amo no tagtaget na pinagpaiso na jay, tas sinurot ko jobi, nga rimwar, iti kwarto mi. Inga na ayan ti nurse station, mamamet ti makit. Iso nga sinublik, yung kwarto ni tatang, niriknak no nabarapay, kasi ti apo, mayaten, iso nga ibaga nang agawid kami. Gaputa si mayat, riknanan, nagawid kami, di si marunungal daw. Tawen 2019, intaray mi manen, ni tatang iti hospital, tapalalokan ti sakit ti ulo na. Hanmi nga ninamnama nga dagayam tama ti ulunan, nga madina yung bagbaga. Nakiktot kami, tawat na mumi nga nakalaan na laksid, dahil tinasapgid, isunay gay sango ti balay hanmet isuna nga naipakwak idi tarimwar iti resulta ti CT scan na ket iba gamit ti doktoren nga maopera ti ulo na ti kabiitan na panawen ado nga kararag ado nga sangsangit kinado nga dandanan tahan mi ammo ti aramidan mi indamag mi ti doktor na niya ti kasayatan nga aramidan mi ken manuti kan sana nga makalasat no maoperan suna iti utak. Inlalawag ti doktor nga sidigen ni Dara ayan ti utek na ken no saan nga may kat ajay ket makoma ni tatang mi. Awan ti naramidan mi no di nagpapirma kini inang mi nya nga si papulubos nga maoperan ni tatang mi iti day tamet laeng nga oras. Idin nga sa mi to operating room ni tatang han kam makatal na nga mangururay. Isong napan kami sa Jay Chapel Hospital nga napan nagkarara. Taisuti kapigsaan na kalasag ni iti daytang oras. Kaasi ti apo rimwari tatang ni iti operating room nga dati biyag na. Kinasauna kami ti doktor nga salwadan di operasyon na. Madi isuna may tugtog ginumapiltikan di ulo na iti tangken nga banag. Kaya nasahan isuna makapagmotoren ta delikado kanyanan. Mayo tawen 2019 naggraduar met ni Carla iti koleyo. Ket nagtaros iti balay dalolo ken lola na. Igay naragsakan data nakita dapay nga naggraduar iti apuda. Inga na nag-review ti ken nag-board exam. Ada gelat ti suporta ni tatang ko. Kinuyog na pay nga pan iti pagbordengan na di Manila. 2019 pimasa ti board exam nga isu ti pinagpadaanan ni. Saksi ni tatang ti panakapasa ti apuna ket permi nga ragsak na. Napatag unay ti amami kada kami nga anak na tanalaing nga mangbagbaga kada kami. Naanos nga ma kinayat kada ti apuna. Isong kasta unay ti pinangilalami kanya na. Kanayon na pay nga ibaga kanya aganos ka Fatima adan tulata. February 8, 2020 aldaw ti Sabado. Madama kami nga kararami ti lamisaan project ni Karel. Madamanak di nga nakaegem iti martilyo. Idi nga da nagpukaw iti sangot ti gate, ma, adag berberok ken ka, apay kanu kinuna, ni Lolo. Apaman nga nangit ko, de Lolo, nagnervyos na. Sungot ti marinak nga napan, ti tao nga mang berberok kanya. Manang inga kanu sumaro no di hospital, na disgrasya ni Angke. Kunana, kaslak naglusdoy,
Jak maawatan, lablabanak, geriknak, agladingit, kanagkapsutak, pagkapsut met, ti kakabsat ko. Patib kerem ti pakinakim mo, pati ma, masapol na kanitatang kunak ti bagbagik. Nadanon ko nga ro, dagiti kakabsat ko nga lalaki, igaispitan. Tinamag ko nga dagos sa dinno ni tatang. Kat intududa, iga-emergency room. Pasta una iti sangit ko, hindi makita, dara-dara, terupa. Imaken braso ni tatang ko. Kat ita malagip ko, tay ko na ti doktor, idin nga maoperan ni tatang. Nga bawal isunan na matwang. When nung malitikan, yung ulo na. Tadalakutan nga ro, di-escal niya. Naikanti first aid ni tatang, dito itago din district hospital. Dagos Mingentaray, region, tay so ti pakaagasan na. Idin da nakadanon kami ti balay pagagasan. Dagos nga imay dagi di doktor. Dinamagdanon da record na. Ket ko na, nagapo kami dito yun last year. Tanaoperaan to ulo na. Dinamagdagi doktor na idi. Ket isutim may mas deg kanyami. Tinaming dagi di doktor ni tatang ko. Ngem idi mamwanda nga kapoperan na last year. Nagwingi-wing iso sana kinuna. Naibagat idin ngalwadam tabagimtang. Han kang agmotor tamadi kanya yun. Imisim lang ni tatang ko ngem ambok deep inside ni tatang ado terek-rek nain na. Tinawagan mi dagiti kakabsat ko iti Manila ta impaka mumi tinapasama. Ket isapadan kumati agawid tabalak damit laeng tagawid ti February 10 ay sutel daw pinagkasangay ni tatang ni. February 9 idi nakaawid dagiti kakabsat ko. Imay da nga dagos iti ospital. Tasublatan na kami ngagbantay. Sakbay kami agawid. Pakanekpay ni tatang. Kunak. Nangan isuna namin doa nga subulaeng. Di kuan. Intalikod na di ulo na. Nagsinsinglot kit dinamag ko na apeng agpanating isunan. Ngayon di kita aglulaw mat 10 piman. Kumarayo gayam trik na ng agawid mit 10. Kabigatan February 10, birthday ni tatang. Pinalumusan ti doktor na nga gawid isuna, tag-birthday ka no, jay balayda. Idin tag-subli ti Manila, dagiti kakabsat ko. Mareknak tila dingit ni tatang ko. Hanak nga nagliway nga panbamisbisita nga no. Pinagbatik idin ti panganay ko nga mangbantay kay lolo na. March 13, 2020, Biyernes. Imay ti ading ko ket kinunana mapankam kanu di tampugo. Tamapan mi kita ni tatang kasabsabalin ti tsura na. Pinaunak nagiti daw nga babae nga anak ko. Asumuran no kamton kimbunso ti kabigatan na. Tumingay ti rabi idi nag-text ti panganay ko. Ma, umay ka damdamagin na kanilulo. March 14 na panagarod di balay da tatang ko. Nadanon ko suna nga kaslato lala. Tang ada akon. Kunak sana nag-bless ngay bagay iti pingping na. Kasla ngay hanak nga mangmangeg. Iso nga kunak nga inulit. Tang ada akon. Amba munak pay. Kit nag-arag ang laeng iso na. Apapurusan na editimuging na. Iso nga dinamag kunog sakit ba ti ulo na. Kit nag-arag ang manen. Impaka mo may kadagiti kakabsat mi ti Manila, ti sasaadin ni tatang, ket kinunada nga gawidan, kadagdagos, yung ti dakes na, ag-lockdown ti Manila, iti March 15. Isong marigatan dan nga bumirok, ti pagluganan da nga gawid. Haan min nga maipan, ti hospital ni tatang, tayong kaso mga ma-admit, awan ti makapagbantay, takirekot ti COVID-19 din. Detamit lang aldaw, indalwak ti dag Santo Rosario, kaduak dagiti anak ko, kininanang ko, takunak. Dahil to iti kabalgan nga armas tayo, tapta. Iso ti kararag. Kitrinabi imet, ni padpadengig ko, ti live mass na purufu, ta iso ti idolin ni tatang ko. 5 aldaw nga binabantayan, ken pinakpakan ni Tidana, tahan iso na nga makabangon. Iti pa'y kanayam nga aldaw, diretso sulatan, titurugnan, na iso nga makunamin, nga dati state ti coma ni tatang. Mangnamnama kami laangin iti milagro. Karigat ti panawen iti dayta nga tiyempo, ta nag-lockdownen. Iso nga palibas mi pa yan, nilaklako, dagiti bunga ti pariyami,
iti karuba. Ayat mila nga da paggatang mi ti diaper ken pang dextrose na. Ada kami latta nga makisasaw kanya na nguri amumingahan na kami nga sungbatan. Isa nga rabi, siyak tin naka-duty nga agbantay. Dahit ang rabi kuna kintatang nagkararag kami. Inigabak nga rod ti na. Sakto kilo na. Tang agtalag ka kinihapo. No makariing ka, awan tunta sakit mo. Nasakit tinakim ko makikita ti tatang kas di ka sasaad na. Ngem dia kayat nga makita dagiti anak ko nga nakapsot na. Tamu. Nga kumapsot damit. Asino pa iti makita kintatang ni siya nga mismo nga inada ket kumapsot na. March 22 malem. Medyo haanin nga garaw di dextrose, haanin nga waten ti bagina. In check me tay pagisbuan na. Awanin tisbo na itinagmalim. Dahita nga kanito na kunak iti bagi. Dahito yan tay pagdandanaga. Sungin baga kadagiti anak ko, isagana da dagiti bagbagida. Ibagada kiniluluda nga iten daunay. Ingana nga mangmangin pa isudan niniluluda. Nagbantay dagiti ubing ko, ingana ti 11, tirabi. Idi ko na kanya, umay mo kutain ni Lolo. Insumat ko kadakwada. Wenam mo kanak, madamanak ang karkararag. Idinta ni set gati tatang, basak kanya na dagiti basbasa, day di apong minga mang kiskisos, kadagiti agbugbugsot. Imbasa ang artisuna ti kararag, iti agbugsot. Apaglepas ko, idita makita mi ti maudi nga anges ni tatang ko. Kahit kung ay sangit tinapigsa, kahit kung tiaglaaw, ang pinanunot ko, adani nang mi, at sakit na iti puso. Ang makikanog, ladingit kami, kat mataking hinang mi. March 23, alas 12, pasado, itarabi, itan ngayon pulang ni tatang mi. Tibukod na biyag. Itinaytang agsapa, nagawin na tibalay dito nga Borsoro, Santa Cruz. Tamangalan na tinaduma nga mausar mi. Ag may sa anak, agruburubat. Itaan, ginsagit ko, tidadagsen, di barukong ko, kinak na. Apay Lord, nalamit, ni tatang ko. Apay nga tatang ko pa'y, nasa pangalalaak, tipigsa. Apay nga ni tatang ko pa'y, kasi ito pang pagpatid ka kanya. Asla nagtupak ti langit kanya, tanarigat, ewan ti amana. Sangit kakaslahan, yung maputput. Kasi po naruginan ti ma-hospital, siya kung ti kasla dalat na ti asinignan. Kasla tirik nak idin, kanibusanan ng tilubong, ng malagip ko tay ko nadagit ti anak ko. Ada kami paingan na ada ka nga baybayan. Nariin nagdita nga balikas dagiti tubing ko. Igay kon nga malagip. Tay may sa balikas na po Jesus sakbay nga matay. Babae at 30 anak mo at 30 inam. Uy nagrigat nga waten kinagpaiso nga awanen dahil itatang ko. Amang babaga kanya. Ngayon aditoy dagiti anak ko nga rason ti pinagbiag ko. When awanen dahil itatang ko nga isulat makawat rigat. Nasagsag rapik. Ibada pa dagiti anak ko, makandingay ko trigat ken ragsak. Isulita nga parik na ti hapo nga uray awat nawananak ti may isa nga ama. Inted na kanyak dagiti ubing ko nga isu ti pangalak ti pigsak. Itinel daw aldaw ko. Itang awanen ni tatang ko, kanayon kong maglaglagip tay ko nanay di, han kang agsangit pati ma. Tagadagita nga problema adan tulat ta. Naragsak ka nga tao, ipakita mo nga kaya. Ben, awan man di tatang min. Sila lagi kami lata kadagiti bilin na, kadagiti panursuro na, kinaimbag na. Ngay sumet inak, isurusuro kadagiti anak ko. Napukaw man isuna, ngam nagbati, dagiti nasaya, kapanursuro na. Nagimula ka, itinasaya, agapit kan tumat, itinasaya. Hantang agimulmula, sakit tinakin.